Tuhan debata ama nami, na usupahami marhite kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Moliate puji-pujian di sobahor rohanami, na bungot dodopamu Tuhan. Makilala dohami Tuhan di saluhut dengan dibasa dohot asini roham na manotong di ngulunami saha di bagasan partekyanon. Boy hami marpungu, pajupang bohi, hami saluhut na poparan niyo punami Raja Badjar Nahor na adong di kota Batamon ali Tuhan. Gimale Tuhan nanaeng patupahon diaka saluhut na partangyangan na hupatupahami sisa halisa taon. Alani Tuhan tuhodo pasahaton nami di ulaon nanaeng pukon nami saha di na mangujungi pianon. Asa homa Tuhan na majongjongi na mangalehon na karohadami di hami. Hami akan na mardongat tubu, di hami akan na marboru, marbere, maribebere, tarlumobima di poparan nyopong nami Raja Badjar Nahor. Tuhan debata ama nami, marningot dohami Tuhan, diaka dongan nami dope, naso apalabui sahat di bagasan ingananon. Tuhodo pasahaton nami nasida Tuhan, asa joloani parlakaw ni nasida, kasan hahipason pajupang dohot tami di bagasan las niroha. Tuhan Jehovah debata ama nami, nang diaka panitia, aka BPH, naung hupatu jolohami, totong do tutangamu pasahaton nami nasida Tuhan, asa ho na mangaramoti, na manggonggom nasida, tarlumobima na mga lehon rohadami dinasida asa mardami nasida Tuhan dinalaho padimud-dimudton ima partangyangan namion tutiki ari nanengro ahapi Tuhan na ulon nami atong Tuhan bain sangap may diguarmu lehot Tuhan aka hatiuran ni pikiran padaw Tuhan aka pangguturi siat tonga-tonga ni parsauran namion asa totong di bagasan sadani rohami Tuhan Maria iya Tuhan gabe tau pamujion yan no di guarmu Tuhan Jehovah debata ama nami nang songon ni marningot dope hami Tuhan di saluhut na poparan ni Raja Badjar Nahor na adong di luat portibion tuhodo pasahaton nami nasida Tuhan asa ho na mga ramoti na mga lehon aka narikoti di saluhut na poparan ni opung nami Tuhan. Tuhan Jehovah debata ama nami nang songoni Tuhan tung ahape aka program nanaeng si uluhonon ni aka Pangulo BPH na hupatu jolohami homa Tuhan nama masu-masu jala homa Tuhan napasautoni diari dohot tokina Tuhan molotungpe satokinai mananginangi hami Tuhan diak kabaritami marhite na posom atong parsahalai na posomi Tuhan ajari hami Tuhan patiur pikiran nami dinalaho mananginangi barita na ulimi asabui Tuhan gabebohal yak kapartodion nami tutiki ari nanengro Tuhan pardosa nagodang dohami badia duang goho uras buri hami Tuhan sedosa nami nagodangi asa tamah hami Tuhan dihasahatan di pasu-pasum jalo Tuhan tang yang nami na upasahat tami holan marhite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.